Yuk digoyang. Apa kabar bersama Indah Pratiwi di sini? Salam damai selalu untuk kalian. Makasih joinnya. Ini zaman memang udah beda. Banyak orang lagi pada suka, dari yang muda sampai yang tua, telelolet mintanya. Ada bus lewat dan minta telolet, pesawat lewat dan minta telolet, ada kereta lewat minta telolet, telolet, lolet, lolet, Telolet, telolet, lolet, bunyiin dong om teloletnya. Telolet, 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 lolet, biar kita semua tertawa. telolet, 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 bunyiin dong om teloletnya, telolet, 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 telolet. Ayo digoyang. Ini zaman memang udah beda. Banyak orang lagi pada suka, dari yang muda sampai yang tua, telolet mintanya. Ada bus lewat minta telolet, pesawat lewat minta telolet, ada kereta lewat minta telolet. Telelolet, Telolet, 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 bunyiin dong om teloletnya, telolet, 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 biar kita semua tertawa. Asik. telolet, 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 bunyiin dong om teloletnya. Telolet, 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 buat kita hiburan aja. Ayo sayang. Bye. Thank you.